al bosque sigue recargado. Y las calles de Palmira se engalonaron nuevamente con el ciclopaseo. Y a pesar del clima, los niños también vivieron su Navidad al bosque. Artistas de talla regional e internacional se toman la tarima. Espectacular de fin de año, no podíamos estar ausentes, claro que sí. Los invitamos para que todos disfruten y la pasen sabroso. Estoy muy feliz de estar acá en el Bosque Municipal de Palmira. Muchas gracias por la invitación, a toda esa gente tan bonita. Dios los bendiga. Estoy aquí en Palmira en Navidad al bosque. Estoy en un ambiente muy bueno aquí y vamos a gozar esta noche. Agéndate con nosotros durante todo este fin de semana aquí en la Navidad al Bosque. Los esperamos.